Di Jakarta. Yaudah, tunggu ya. Saya jemput di situ. Jangan kemana-mana. Nanti nyasar lagi. Yo, ya wes. Aduh. Ah, Mbak Vita. Ah, permisi, Mbak. Saya mau izin, Mbak. Ada sepupu saya datang dari kampung ke Jakarta. Gak ada yang jemput. Saya takut dia nyasar, Mbak. Ya udah. Ah, boleh? Makasih banyak, Mbak. Permisi. Cepet kamu bergerak. Jangan sampai keduluan sama orang. Mas Devi? Mas Devi? Ya Mbak Vita. Ah. Aduh, lagi falling in love nih. Ah, cakep nih, bunga udah ada, musik mendukung. Ah, jadi nih. Aduh, Marsha. Iya Mas, ada yang bisa saya bantu? Ini anggrek semua. Emang nggak jual mawar, Mbak? Di dalam masih banyak Mas, bunga-bunganya bisa dipilih kok di dalam. Selusin ada nggak? Ada. Satu aja. Satu buket Mas. Satu aja. Satu tangkai Mas. Iya. Kok beda ya sama yang tadi? Yang tadi buat gebetannya mesen satu buket. Yang ini buat pacar kok satu tangkai doang sih? Debbie, sini. Kebetulan banget nih ada lo. Tolong nih ya, nih bunga sama nih coklat nyampe ke tangannya Yayang Marsha, ya? Nih. Aduh, Mas, kenapa nggak dikasih sendiri aja langsung? Biar enak. Lu gimana sih, Depi? Lu nggak tahu peraturan kantor lu kayak gimana? Oh, ya udah. Nanti aja pas pulang kerja. Ya, keburu mati dong nih bunga, keburu layu. Nih, tolong, ya. Ya, tolongin. Iya. Jangan lupa. Shh. Bau parfumnya. Mario lama banget deh. Tak gitu aku susulin aja ke kantornya. Aku hitung sampai 3 aja deh. Kalau dia nggak datang, aku susulin aja ke kantornya. 1, 2. Baby, Mario datang, baby. Sayang, kamu kemana aja sih? Kamu jangan marah-marah dulu dong. Mario telat itu karena nyari ini buat kamu. Kamu sosok banget sih. Iya. Aduh. Aduh, dia nyungsep. Marsha mana ya? Waduh, kok nggak ada? Oh, nggak apa-apa, taruh aja di sini. Nanti juga pasti datang. Devi kok kasih bunga sama coklatnya ke Marsha? Kenapa bukan gue? Oh, Mas Ipul. Halo, yo Mas. Hah? Udah di Jakarta. Udah, tunggu yo. Saya jemput di situ. Jangan kemana-mana. Nanti nyasar lagi. Yo, ya wes. Aduh. Ah, Mbak Vita. Ah, permisi, Mbak. Saya mau izin, Mbak. Ada sepupu saya datang dari kampung ke Jakarta. Gak ada yang jemput. Saya takut dia nyasar, Mbak. Ya udah. Ah, boleh? Makasih banyak, Mbak. Permisi. Mario, pelan-pelan dong. Ini udah pelan-pelan, orang pakai perasaan. Tapi masih sakit. Ya iyalah sakit, kan habis nyungsep di tanah. Kalau nyungsepnya di kasur, namanya pules. Ih, ini apaan sih? Nggak lucu tau. Ya kan godain biar kamunya ketawa. Berarti sekarang Baby terima bunga dari Mario. Sebentar ya. Bunga gua mana? Kembang gue di situ. Woi. Kembang gue. Wah, sembarangan orang. Main ngambil-ngambil aja. Lu lihat dong kembang orang nih. Wah, ngajak ribut. Baby. Ini kembang buat kamu. Nih. Bodoh. Jangan ngambek. Baby. Baby. Aduh. Ati pamit dulu ya. Maafin Ati kalau Ati punya banyak salah. Gue juga minta maaf, Ti. Gue sering ngerepotin lo. Sering nyuruh-nyuruh lo. Sering ngata-ngatain lo. Tapi lo juga sering ngata-ngatain gue, Deng. Jadi kita impas. Tapi enggak, Ti. Gue harus minta maaf sama lo. Gue harus minta maaf. Gue terbawa suasana, maaf. Sorry semuanya, sorry guys. Ti, kalau sampai di kampung, salam buat nyokap lo di sana ya. GWS dari Joy. Get Wilson. Ti, cuma buat ongkos doang dari gue. Ya. Makasih Mas Tul. Iya, Ti, sama-sama. Tambahin dong. Emang lo kasih dia berapa sih? 50.000. Ti, ini dari gue buat lanjutin pendidikan lo. Kejar cita-cita lo. Bangun rumah lo di kampung. Ti, hati-hati di jalan, Ti. Buat bangun rumah. 2.000. Apa kan gue ikhlas. Ti, itu gue ikhlas kok, Ti. Beneran, sumpah deh. Bit, tadi gue habis ketemu sama beberapa supplier. Kalau nggak nanya hasilnya? Harus banget gue tanya ya? Ngomong aja kali. Kenapa sih lo jutek banget sama gue? Gak selalu doang ah. Stop, Pak. Halo? Gimana? Udah dikasih ke Marsha belum? Terus tanggapannya gimana responnya? Udah Mas, tenang aja. Tapi Mbak Marsha nggak bilang apa-apa. Kok bisa sih? Ya iyalah. Orang tadi pas saya taruh bunganya, Mbak Marsha nggak ada. Ya udah, saya taruh aja di mejanya. Ah, gimana sih lo? Kan gue nyuruh lo kasih langsung ke Marsha. Ngapain taruh di meja? Ah! Udah. Bang. Mana bayarannya? Main pergi aja. Gimana hasilnya? Hasilnya, mereka mau masukin barangnya ke sini. Bagus dong. Bit. Joy kesini ya? Joy? Nih. Dear Marsha, bunga ini kupersembahkan untukmu wahai calon kekasihku. Joy. Kirain tadi dari Devi. Ternyata bukan. Ih, sumpah itu cowok. Udah tahu gue nggak suka sama dia. Masih aja dikirim bunga sama coklat. Ya udah, kalau misalnya emang lo nggak suka sama dia, bilang aja biar dia tuh nggak ganggu lo terus. Iya, lo juga tak. Kalau lo nggak suka sama Devi sama Dul, lo bilang juga biar mereka nggak baper. Devi! Aduh! Devi. Walah, masih gak usah peluk-peluk. Malu dilihat banyak orang iku. Aku kan kangen kamu, Dev. Bye. Yaudah yuk, langsung aja ke kontrakan. Ayo. Dev, Apa? ya makan dulu. Perutku lapar loh. Nanti aja Mas di kontrakan. Ayo. Ayo. Dev, Aduh, apa lagi sih Mas? bawain, berat. Buruan. Nih, gue balikin semuanya. Marsha. Marsha. Gue bilang juga apa, Joy?